АллахӀа Къуръан чохь дуьйцу вайна Лукъмана шен кӀанте дина хьехар. Ламаз деш хилалахь. Дика дерг де, вон дерг ма де олуш хилалахь. Нахана юкъахь кураллаш еш ма лелалахь. Иштта кхидӀа а. Амма АллахӀа ца дуьйцу вайна, цу кӀанта пайда ийцирий шен ден хьехарех. Кхочуш дирий цо шен дас баьхнарг, и ца дуьйцу вайна АллахӀа. Ткъа хаттар: хилирий Лукъманан хьехарех пайда? ХӀинца ладоьгӀуш Ӏаш волчу хьуна а ма хилла. Цундела хьайн доьзалан хьайн хьехар дечу хенахь ма мотталахь, иза эрна ду. Цо ла ца дугӀу, аьлларг деш вац. Цо пайда ца оьцу, я ца хуьлу цуьнан сан хьехарех пайда алий, хьайн хьехар ма диталахь. Мелхо а, цу хьан хьехарех пайда цуьнан хир бу хьуна, воккха хилча хилла а.